الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ចឹងថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងតពីសប្តាហ៍មុនតទៅទៀត គឺយើងបាននិយាយអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានបង្កើតអ្វីៗទាំងអស់រួមទាំងមេឃដីហើយនិងមនុស្សដោយហេតុថាគាត់ជាអ្នកបង្កើតគាត់ជាអ្នកគ្រប់គ្រងគាត់ជាអ្នកប្រទាននៅរីស្គីប្រទាននៅលាភសក្ការៈសពគ្រប់បែបយ៉ាងហេតុដូច្នេះហើយយើងគោរព ធ្វើអ៊ីបាដាតសំពះទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាយើងក្រាបសុយោតទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដែលការគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡានេះហើយដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីបាដាតអញ្ចឹងរាល់ការគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាទាំងអស់យើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីបាដាតហើយអ្វីទៅហៅថាអ៊ីបាដាត អៃបាដាត់គឺរាល់ប្រការទាំងឡាយណាដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាស្រឡាញ់ពេញចិត្តទាំងពាក្យសម្ដីទាំងកាយវិការខាងក្រៅបានន័យថាទង្វើខាងក្រៅរបស់យើងទាំងខាងក្នុងនិងខាងក្រៅទាំងកាយវិការទាំងពាក្យសម្ដីហើយទាំងខាងក្នុងនិងខាងក្រៅអញ្ចឹងអៃបាដាត់ មានច្រើនអ៊ីបាដាតដែលយើងត្រូវធ្វើគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាមានច្រើនដូចជាអីគេដូចជាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងអ៊ីស្លាមគឺជាអ៊ីបាដាតមួយដែលយើងគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាពាក្យថាអ៊ីស្លាម អញ្ចឹងអ៊ីស្លាមយើងអាចឲ្យនិយមន័យបានពីរប្រភេទ ឥស្លាមយើងអាចឲ្យនិយមន័យបានពីរប្រភេទទី 1 យើងនិយមន័យជាលក្ខណៈទូទៅជាលក្ខណៈទូទៅបានន័យថាគឺរាល់កិច្ចការទាំងអស់ក្នុងសាសនាឥស្លាមយើងឲ្យឈ្មោះថាឥស្លាមគឺសំដៅលើកិច្ចការទូទៅដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាសាសនាឥស្លាមដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាសាសនាឥស្លាមហើយអញ្ចឹងវារួមទាំងអស់រួមទាំងអ្វីដែលយើងជាទង្វើនៅផ្លូវចិត្តរបស់យើង ដែលជាអ៊ីម៉ានគឺរួមនៅក្នុងនឹងផងដែរតើណាអញ្ចឹងអ៊ីស្លាមជាលក្ខណៈទូទៅគឺរួមរាល់កិច្ចការទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសាសនាឥស្លាមរាល់ទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសាសនាឥស្លាមចឹងហើយបានជាអ៊ុលាម៉ាគេឲ្យនិយមន័យថាអាល់អ៊ីស្លាមលិលឡាហ៊ីបិតតាអ៍អាល់អ៊ីស្លាម អល់អ៊ីស្លាមលិលឡាហ៊ីបិតតាអ៍មានន័យថាគឺការថ្វាយខ្លួនការប្រគល់ខ្លួនរបស់យើងទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដោយអីគេដោយអនុវត្តតាមគាត់ដោយអនុវត្តតាមគាត់វលបរោអទូមីណាស៊ីរហើយនឹងកិច្ចផុតអំពីប្រការស៊ីរិកកិច្ចផុតអំពីប្រការស៊ីរិកអញ្ចឹងនេះគឺជានិយមន័យអ៊ីស្លាមជាលក្ខណៈទូទៅហើយយើងមានអ៊ីស្លាមជាលក្ខណៈ ពិសេសដែលយើងតែងតែនិយាយថារូបកុនអ៊ីស្លាមមាន 5 ប្រការដែលយើងសំដៅទៅលើទង្វើខាងក្រៅរបស់យើង 5 ប្រការដែលយើងបានដឹងគ្រប់គ្នាតោះនេះសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងយើងអាចឲ្យនិយមន័យយើងរំលាយម្ដងទៀតយើងអាចឲ្យនិយមន័យបានពីរប្រភេទទី1គឺយើងសំដៅទៅលើអ៊ីស្លាមទាំងមូលទូទៅអញ្ចឹងរាល់ទង្វើទាំងអស់ ដែលមាននៅក្នុងសាសនាឥស្លាមយើងចាត់ទុកថាឥស្លាមអញ្ចឹងវារួមទាំងអស់ទាំងអ៊ីម៉ានទាំងអ៊ីហ្សានទាំងទង្វើផ្លូវចិត្តរបស់យើងទាំងទង្វើកាយវិការរបស់យើងទាំងពាក្យសម្ដីរួមទាំងអស់នេះយើងហៅថាឥស្លាមតើណាតោះមកទៀតយើងនិយាយអំពីឥស្លាមដែលគេសម្គាល់ទៅលើ 5 ប្រការដែលយើងបានដឹងគ្រប់គ្នាទី 1 នំពីកាលីម៉ាទី 2 អីគេ បញ្ចុះសម្បាយយ៉ាងមួយថ្ងៃមួយយប់ 5 ពេលទី 3
bua khai Ramadan ti 4 chênh zakat samrap neak da mien trop samat chraen rư ko jeung an nyei tha samrap neak mien chênh neak mien na pe da mien kot ta kamrat da trâu chênh zakat kot trâu chênh zakat hai ti 5 kư trâu tâu tveu rukon haji samrap neak da mien lakathiep mien lakathiep teang kamlang kai nang trop samat ta ne chênh nu ke hai tha islam nae 5 5 prakar ba nei tha nang islam te leus ដែលយើងសំដៅទៅលើទង្វើខាងក្រៅស្ដៅទៅលើទង្វើខាងខាងក្រៅនោះគឺជាអ៊ីបាដាតដែរគឺជាអ៊ីបាដាតដែរមិស្លូវលអ៊ីម៉ានហើយអ៊ីម៉ានអ៊ីម៉ានក៏ជាអ៊ីបាដាតដែរតើណាអ៊ីម៉ានក៏ជាអ៊ីបាដាតដែរអញ្ចឹងអ៊ីម៉ានក៏មានពីរប្រភេទដូចដែលយើងដូចអ៊ីស្លាមដែរបានន័យថាគឺសំដៅទៅលើលក្ខណៈទូទៅរាល់កិច្ចការទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមយើងអាចឲ្យយើងអាចហៅថាអ៊ីម៉ានយើងអាចហៅថាអ៊ីម៉ានតើណាយើងថាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានមិនបានន័យថាគ្រាន់តែជឿ6ប្រការឲ្យអត់សំដីយ៉ាងតែប៉ុណ្ណឹងអត់គ្រប់គ្រាន់ទេញ៉ឹងគេគឺយើងសំដៅទៅលើអ៊ីម៉ានជាលក្ខណៈទូទៅគឺវាក្តោបនៃទាំងអស់ចូលទាំងអ៊ីស្លាមចូលទាំងអេសានរាល់កិច្ចការទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមយើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីម៉ានតើណាយើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីម៉ានហើយអ៊ីម៉ានមួយទៀតជាលក្ខណៈពិសេសដែលយើងបានដឹងរាល់ថ្ងៃគឺមាន6ប្រការនេះរាប់លើកដៃ7ថា6លើកដៃ7គឺមាន6ប្រការអ៊ីម៉ានមាន6ប្រការទី1គេជឿលើអល់ឡោះទី2មាឡាអ៊ីកាត់ទី3ជឿចំពោះគីតាបគម្ពីរដែលអល់ឡោះបានបញ្ចុះមកឲ្យបណ្ដារ៉ាសូលទាំងអស់ទី4ជួចំពោះរ៉ាសូលដែលអល់ឡោះបានបញ្ជូនមកឲ្យមនុស្សលោកទី5ជឿថាមានថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់ជឿថាមានថ្ងៃបរលោកជឿថាមនុស្សស្លាប់ទៅហើយអល់ឡោះនឹងប្រោះឲ្យរស់ឡើងវិញដើម្បីជំរះបញ្ជីនៅថ្ងៃបរលោកថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ឬថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់ហើយទី6អីគេគឺជឿទៅលើការកំណត់វាសនាល្អនឹងអាក្រក់អំពីអល់ឡោះសុបានហ៊ូវតអាឡាបានន័យថាអ្វីដែលកើតឡើងនៅក្នុងទុនយ៉ានេះទាំងអស់ស្ថិតក្រោមការកំណត់របស់អល់ឡោះសុបានហ៊ូវតអាឡាអញ្ចឹងគេហៅថាជំនឿដែលមាននៅក្នុងចិត្តរបស់យើង6ប្រការនេះគឺយើងហៅថាអ៊ីម៉ានជាលក្ខណៈពិសេសប៉ុន្តែបើយើងនិយាយថាអ៊ីម៉ានតែមួយម៉ាត់វាក្តោបនៃទាំងអស់ក្តោបនៃទាំងអ៊ីស្លាមទាំងអ៊ីម៉ានទាំងទង្វើដែលនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងទង្វើនៅលើអន្តាតរបស់យើងដែលយើងនិយាយយើងសោតហើយនឹងកាយវិការរបស់យើងតើណាសម្រាប់យ៉ាងក៏យើងហៅថាអ៊ីម៉ានសបតក៏យើងហៅថាអ៊ីម៉ានធ្វើល្អរាល់ទង្វើល្អទាំងអស់យើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីម៉ានជាលក្ខណៈទូទៅប៉ុន្តែនឹងមានអ៊ីម៉ានមួយទៀតដែលគេផ្ដោតសំខាន់លើ6ប្រការប៉ុន្តែមិនមែនបានន័យថាមានតែ6ប្រការហ្នឹងទេបានទេយ៉ានេះអ៊ីស្លាមទូទៅនិងអ៊ីស្លាមជាលក្ខណៈពិសេសដែលយើងសម្គាល់លើ5ប្រការអ៊ីម៉ានទូទៅដែលក្តោបរួមទាំងអស់នៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមរាល់កិច្ចការទាំងអស់យើងហៅថាអ៊ីម៉ានហើយនឹងអ៊ីម៉ានមួយទៀតយើងហៅថាដែលយើងសម្គាល់ទៅលើ6ប្រការដែលយើងសម្គាល់ទៅលើ6ប្រការចឹងយល់ច្បាស់រវាងអ៊ីស្លាមនិងអ៊ីម៉ានតើណានៅពេលដែលយើងនិយាយថាអ៊ីស្លាមមួយម៉ាត់វាក្តោបនៃទូទៅក្តោបនៃទូទៅនិយាយថាអ៊ីម៉ានមួយម៉ាត់ក៏ក្តោបនៃទូទៅដូចគ្នាមិនមែនបានន័យថាអូអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានអ្នកនឹងអត់សំបីយ៉ាងក៏ហៅថាមានអ៊ីម៉ានអត់ទេបានទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងចង់និយាយជាលក្ខណៈពិសេសអ៊ីស្លាមសម្គាល់ទៅលើ5ប្រការអ៊ីម៉ានសម្គាល់ទៅលើ6ប្រការតោះមកទៀតអ៊ីហ្សានសម្គាល់1ប្រការទិញយកច្បាស់រវាងអ៊ីស្លាមនិងអ៊ីម៉ានរវាងអ៊ីស្លាមនិងអ៊ីម៉ានម្ដងមកទៀតអ៊ីហ្សានអញ្ចឹងក្នុងចំណោមអ៊ីបាដាតយើងថាអ៊ីបាដាតដែលយើងត្រូវធ្វើគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះសុបានហ៊ូវតអាឡាមានច្រើនប្រភេទមានអ៊ីស្លាមដែលយើងបានរៀបរាប់បាញ់មិញតមកអ៊ីម៉ានដែលយើងរៀបរាប់បាញ់មិញតមកទៀតអ៊ីហ្សានអញ្ចឹងអ៊ីហ្សានក៏ជាអ៊ីបាដាតមួយដែលយើងត្រូវគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះសុបានហ៊ូវតអាឡាដែលយើងត្រូវធ្វើដើម្បីគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះ سبحانه و تعالى សេចក្តីហៅថាអ៊ីហ្សាន
ihsan đôi khi đây những ai như vậy ta ihsan trong này tu từ bạn này ta rùm chẳng Islam nâng iman rùm tưng tưng vớ đại miên là trong sasana Islam chẳng ổ tôi mà thích ihsan chỉ lẽ khả nạp ishe cư dân sầm đau tờ lớ ca cổ rốt tờ chung của Allah subhanahu wa ta'ala đau là o ách cho biết đôi chỉ dân khơi Allah nơi chung của mục person ba dân mình ban thơ chẳng tê dân tờ đăng tha Allah mơ khơi dân bạn này rô cả lai chẳng ổ tôi bây ti át cũng bằng dân nơi mình nè anh ti ngất chừng ớt miên này nà mơ khơi dân sao ớt miên này nà snap lưu dân sao Allah mơ khơi dân Allah snap lưu dân còn đại dân kết nó không chết Allah đánh Allah lưu Allah khơi ở vây đại dân trắng phừ ở vây đại dân kết nó không chết dân nơi bơ đại dân đăng chân dân cổ rụp tới chung phố Allah rô kết ca thì ngó dân sầm bè giang dân buộc dân phừ ở vây vây sắp cổ rụp bà bà dân phừ lo cho phố bông bà đá dân phừ lo cho phố cổ xa rô bà dân dân phừ lo cho phố nẹ chết khang rô bà dân thì ngó nó cứ dân trời phừ đòi lo ạch cho ta nè hết em mà dân phơi phơi lo đặt cho vì phơi dân đang thao lo này gặp phong thế mơ khơi dừng dân ắt hiến thua với ai khao nắng chấp bát thì alhamdulillah dân tiếp đôi chỉ dân group chấp bát nơi trong dunya này chẳng ô tho bốc cô mà nè rồi còn nam mà nè đại quạt chim mà tàu nơi bê đại quạt khơi bờ ly nơi chăm pha về mốc quạt phi diêm cướp chụp ảnh mày nè quạt bẹ mùa quạt đại cái chọn mà tô và quạt quạt chi mình ai lơ là bươn nơi bê nát đại dương cướp chụp ảnh đại lo cho nơi bê đại dương đăng tham miên nè nơi chăm pha dương miên nơi chăm bị nay dương miên nơi chăm chặt dương nơi tham mục chân dương tới cướp chụp ảnh đại lo cho mình nên khảo đi chi ắt hiên lươn ấy hù là bướn mà tô ắt hiên chi đại ắt bẹ mũ được ắt bẹ ắt đại cái chó bờ lá ắt hiên chi đại ắt bẹ sai cả vắt nghe nhé cướp cho bạn chứng nước nước ai ba đất đôi khi như này nơi pe đại dương đăng tàu lo su phan hua ta là mơ khơi dương cướp cả lại cướp pe về lý snap lư dương cướp cả lại cướp pe về lý nghe nhé mơ khơi sắp lư đăng từng ho rồi là vây đại dương trong phơ rồi là vây đại dương phơ trang cả lạnh để ngắt cầm băng cả lạnh đại dương nước bao chùm ho chân chân thôi vậy mấy dương khai cho chùm po Allah subhanahu wa taala chân chân phi dương cướp chúc mặt đại Allah subhanahu wa taala bán đại chúc mặt ảo ta nè nếu dương hai tháng ihsan đại dương phi dương phơ lo cướp pel về lìa cướp ti gần lành cướp cả lát thì sạ thì ngó cứ dừng hai tháng ihsan dừng hai tháng ihsan toàn đấy bà toán dừng thì gì mà đòn tiệt toàn chấp bà thằng này nè tôi dừng thì gì bàn về trả đòn đại hải những ibadat đại dừng cướp tới chùa của Allah subhanahu wa taala nước không chùa nào ibadat đại dừng cướp tới chùa của Allah subhanahu wa taala đấy doa có doa ấy doa cứ ca buông xuống ca xong tới chùm bố Allah subhanahu wa ta'ala đau tụt tụt thôi mà đá dương xong dương xong kia dương thua dương mách dương ta đau a cặp kê ra áo lùm tồn nghe áo lùm tồn xong kia đau tụt tụt bởi dương gì ta đau luôn crap dương kia ta xong kia đâm bấy ở kia ảnh nạch chúng nó phải đại kia nát cái ao dân tam sầm nông po bao giờ chúng ca xong đó cứ ca buông xuống ầm vo co tụt tụt xong bị Allah subhanahu wa taala thế này đũa chúng ca đũa ca xong đũa này hoặc là má bàn chay tới chỉ pì ca đũa ibadat nâng đũa masala đũa ibadat cứ ro ca xong thì ngon ro gì kiết thì ngon cứ cái chặt tổng tha chia ca sống đồ dương ta rập biệt phiệt ly dương sâu nó không xâm bài giang rập biệt phiệt ly Allahumma phiệt ly
nưng គឺ ជា ការ សំ ដួ ប៉ុន្តែ វា ជា ការ ដួ អ៊ីបាដាត ជា ដួ ដែល យើង ត្រូវ សូត នៅ ពេល វេលា វា មាន កំណត់ ពេល វា មាន ពេល វេលា វា ថា យើង សូត តា សុបហានអល់ឡោះ អាល់ហាំឌូលីលឡាហ៍ អល់ឡោះ អក្បាត់ នោះ គឺ ជា ការ សំ ដួ ដែរ នោះ គឺ ជា ការ សំ ដួ ដែរ អញ្ចឹង យើង លើក សរសើរ ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វតាឡា គឺ ជា ការ សំ ដួ ដែរ ដែល យើង ហៅ ថា ដួ អ៊ីបាដាត Hai doa mà tiết dừng hai ta doa masalah Bạn này ta dừng sống Tám tùm rơi ca rồi bỏ dừng Dừng sống Tám tùm rơi ca rồi bỏ dừng chết này Dừng miễn chùm ngư Dừng sống bị Allah subhanahu ta'ala ở dừng Chia bị chùm ngư ở dừng miễn Sắc hiệp lọ Dừng khoa khát lời Dừng sống doa bị Allah subhanahu ta'ala Ôi Bởi tiên rizki ở dừng bán rô xí Chùm lên tràn Bán rizki tràn Dừng miễn con Dương tụi xong ai câu nó bao dương Lọ, bàn lọ Bảo viên cập bông riêng xong ở viên riêng bà cài Bảo viên cập bông ở rô xì xong ở viên rô xì miên bàn Bảo viên miên chùm ngữ gì xong ở viên miên bạch chư Thế nhé, tam rốt biếp chạy sẵn này Ôi thôi sai, dương trai chân tầm ma tơ na dương xong ở bàn sẵn mặt Tam play Thế nhé, nếu cứ chỉ ca xong tụi Tư tam Tùm rơi ca rồi bao dương chạy sẵn này Đại dương hai ta tụi Mắt à là Tụi masalah. Nhưng xong tụi ơ dân bán xong bán tầng quỷ tầng tụi ơ ai ba đắt nâng tụi ơ masalah. Nhưng ca xong tụi ơ hai ca xong tụi ơ này tiết dân ai xong tụi ơ bán cục bêl về lía cục ti cần lại cục bêl về lía cục ti cần lại lực lên ta cần lại ná đá mình xong rùng lực lên ta cần lại ná đá mình xong rùng bêl về lía đá mình xong rùng đôi chơi dân cầm phung ta bắt chân tôi bắt chân thông nhưng mình cúa xong thì là nè dân cầm bông tái bắt chân tôi bắt chân thông dân môn dân bắt chân cào dân bắt chân ai xong bàn là nè chân hai năng ti gần lại được như đấy ti gần lại đã mình xong rồi chưa được nong một côn nong một côn dân mình cúa xong thì dân mình cúa xong thì hai chân dân ai xong bàn cướp ti gần lại xong bàn cướp tay về liền có bàn tay nong ca xong đi dân miên còn lại mua chùm nuôn vỉa lò ta nế dân miếng còn lại mua chùm nuôn vỉa vỉa lò đôi chân nơi trong mật xiết đôi chân nơi mật xiết haram nơi mật xiết nabi nơi mật xiết ọc xo nơi còn lại xem xem thiệt hai dân miếng pel về lia mua chùm nuôn tiết đây vỉa lò chìm đôi chân nơi ngày chùm ạt nơi giúp chùm ạt thế nhé cao pi sầm bài giang nơi trong sù dột nhé nếu cứ chỉ ca xong tụi ở đại pe về liền mũi đại đại lò pe về liền mũi đại lò ngày dùng ăn dùng dùng ăn chứ chỉ pe về liền đại lò chứng nó pe đại đo pe về liền đại lò nắng dưỡng bằng cá ca xong tụi ở dưỡng ai bán trả dưỡng bằng cá ca xong tụi ở dưỡng ai bán trả nếu tiệt tô nắng ca xong tụi ở toàn tiếp wal khauf ca khạc ca cao khạc dưỡng khạc khai tới chụp của Allah Subhanahu wa ta'ala chẳng khai dương mình trở khai à vây xế nhầm bí Allah Subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah chẳng khai dương khai tới chụp của Allah Subhanahu wa ta'ala tại mùi cụt dương mình khai à vây xế nhầm bí Allah Subhanahu wa ta'ala có bản đại dân miên khlai mùi cả khlai chỉ lệ khả nạ thông mà chết là đấy khlai chỉ lệ khả nạ thông mà chết cứ mình chặt tục tha chia bà cá sử dịch tỷ là đấy chân khlai dân ta khlai cứ chế ai bà đặt chân dân khlai ta Allah mùi cốt mình khlai nhập xên khlai ông bì Allah bà xanh bà dân khlai nhập xên khlai ông bì Allah đô dân khlai Allah là này ta dân phớ chỉ bản thân dân miền khai mùi tiệt đại hai ta khai chỉ lệ khai thọ mà chiết con khai cả bụng mà đài thọ mà chiết mà nu khai kêu thân nặng thọ khơi khai mà dân pay dân khai dân chiết thoát bị khai mình mình chiết bạc cá chỉ định tỷ mình chiết bạc cá chỉ định tỷ dân khai chong chung ngư covid đập bầm buồn dân khai chong chung ngư corona từng chấn dân phơ nơi bà ca xem xét là mấy ca bia chung ngươi corona rồi có chung ngươi covid đập vào buồn mình mến chía bà ca xe lịch tì mình mến chía
ประกาศชีวิตเตแต่การคลางนี้ยังไงตาคลางจิเลคณะท่องมจิตคลางจิเลคณะท่องมจิตเนี่ยนะได้มันคลางเนี่ยได้อัดคลางใช้ตำนุชกูดไม่เนี่ยเนี่ยได้เมียนใช้ตำนุจิเลคณะท่องมจิตจิเลคณะตูตื้อคือตายจะคลางจะเรื่องหนึ่งคลางคลาคลางซับสาหาอย่างนี้โยชมาให้การคลายในตรงจำนวนนี้จึงกำอ้อยฉลองพวกมีนะครับในเปรย์ยังกาเปียกำอ้อยฉลองจมือโควิดดับวงกันนะให้อัดคลายอัลลอฮ์ให้คลายโควิดนะเมนเต้เนี่ยอัดคลายโควิดนะแค่มนุษย์กูดเมนเต้แค่มนุษย์กูดใช่ไหมจ๊ะว่ายังทางเออเดียกี่เลยยังทางจังจึงการคลายแบบนี้คือจิตการคลาดจิตและคณะทอมจิตจิตการคลาดได้จิตและคณะทอมจิตจังคือจิตการคลาดได้ฉบับอิสลามปลายแต่เนี้ยยังมันอายดาวตะโรกลายสลับหายยังอ่านถ้าอ่านคลาดแต่ลองมืออ่านคลาดตื่นตัวนั้นอดเองแต่เนี้ยมันอายเทวบาลเองจังสังคมไทยยังโยชมาមកទៀតមួយទៀតក្នុងចំណងការធ្វើអ៊ីបាដាតដែរនោះអរជាអរជាបានន័យថាការសង្ឃឹមចំពោះអល់ឡោះស៊ូបហានាហូវតាអាឡាណានេះការសង្ឃឹមអញ្ចឹងយើងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងមិនត្រូវអស់សង្ឃឹមដាច់ខាតមិនត្រូវអស់សង្ឃឹមទេអញអស់សង្ឃឹមអត់មានអ្នកជួយអញទេអញក្រអត់មានអ្នកជួយអញឪពុកអញក៏អត់ម្ដាយអញក៏អត់បងប្អូនក៏អត់ទេអត់មានអ្នកជួយអញអស់សង្ឃឹមអត់ទេយើងមានអល់ឡោះជាអ្នកដែលផ្ដល់រីស្គីឲ្យយើងជាអ្នកគេថាប្រទាននូវលាភសក្ការៈដល់យើងអល់ឡោះនឹងមិនទុកឲ្យយើងស្លាប់ទេអញ្ចឹងយើងត្រូវសង្ឃឹម 100% ចំពោះអល់ឡោះជឿលើអល់ឡោះសង្ឃឹមលើអល់ឡោះបន្តមកទៀតយើងប្រឹងប្រែងធ្វើតាមអ្វីដែលយើងអាចធ្វើទៅបានប៉ុន្តែយើងសង្ឃឹមថាអល់ឡោះនឹងជួយយើងយើងធ្វើអ្វីមួយយើងធ្វើអីបាក់យើងធ្វើអ្វីផ្សេងផ្សេងយើងចង់បានប៉ះឡើអំពីអល់ឡោះនេះយាយហៅថាសង្ឃឹមទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ូបហានាហូវ៉ាតាឡាយើងមិនត្រូវអស់សង្ឃឹមដាច់ខាតការអស់សង្ឃឹមមិនមែនជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានទេអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានមិនអស់សង្ឃឹមជាមួយនឹងក្តីមេត្តារបស់អល់ឡោះស៊ូបហានាហូវ៉ាតាឡាគាត់ទទួលបលាខ្លាំងគាត់អស់សង្ឃឹមអញអស់សង្ឃឹមហើយអត់ទេឃើញទេប៉ុន្តែគាត់សបតគាត់អត់ធ្មត់ហើយតស៊ូជឿថាអល់ឡោះនៅជាមួយគាត់ជឿថាអល់ឡោះនៅជាមួយគាត់អល់ឡោះនឹងជួយគាត់អល់ឡោះនឹងមិនទុកឲ្យគាត់ស្លាប់យ៉ាងដូច្នោះទេឃើញទេប្រសិនបើយើងខ្លាចអល់ឡោះស៊ូបានតាឡាយ៉ាងពិតប្រាកដអល់ឡោះនឹងផ្ដល់ច្រកចិនច្រកចិនដល់យើងនឹងប្រទាននៅច្រកចិនដល់យើងអល់ឡោះនឹងមិនឲ្យយើងតច្រកដាច់ខាតអញ្ចឹងការសង្ឃឹមទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ូបានាហូវតាឡាគឺជាអ៊ីបាដាតមួយគឺជាអ៊ីបាដាតមួយហើយយើងទៅសង្ឃឹមចំពោះអ្នកផ្សេងខ្លាំងជាងសង្ឃឹមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ូបានាហូវតាឡានោះគឺជាប្រការជិរិកគឺជាប្រការជិរិកយើងមើលសត្វសត្វយើងព្រៀបធៀបតែសត្វស្លាប់ដែលវាអត់មានសតិបញ្ញាអ្វីទាំងអស់អត់មានអាកលដែលយើងថាអត់មានអាកលវាហើរចេញពីទ្រុងរបស់វាដើម្បីរកចំណីដែលពោះទៅទេដែលគ្មានទីដៅដូចយើងឯងបើយើងព្រលឹមឡើងចេញទៅគាត់ថាចេញទៅរកស៊ីយើងមានទូកោដៅច្បាស់លាស់ទៅកន្លែងមួយច្បាស់លាស់មានសង្ឃឹមថានឹងបានចំណេញប៉ុន្តែចាប់ចេញទៅអត់មានអត់មានទឹះដៅទេឃើញទេក៏ប៉ុន្តែពេលល្ងាចឡើងវានឹងត្រឡប់មកវិញដោយចំណៃពេញពោះហើយមានចំណៃពំនឹងមាត់មកឲ្យកូនរបស់វានៅក្នុងសបុកទៀតមែនទេអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងសង្ឃឹមទៅចំពោះអល់ឡោះដូចតែសត្វស្លាប់ដែលវាសង្ឃឹមចំពោះអល់ឡោះស្មានតាអាឡាយើងប្រកាសជាមិនខ្លាចអ្វីទាំងអស់
Chúng Allah Subhanahu wa ta'ala nâng protein nâng liếp giả ra đào dưỡng, nâng phá rơi rizki đào dưỡng. Đôi đại quát phá rơi rizki ấy sát sạm chẳng. Nghe nhé, đôi đại quát đôi đại Allah Subhanahu wa ta'ala mà phá rơi rizki ấy sát sạm chẳng. Vì thế này, dưỡng mình trở ở sẵn khâm nâng nóng, chỉ vứt ra bỏ dưỡng đại khả. Dưỡng trở ta miến sẵn khâm, trở ta miến sẵn khâm. Chúng ta miến sẵn khâm, dưỡng sẵn khâm bưng bẹ tới nền ai bưng bẹ tới Allah Subhanahu wa ta'ala. Chứ nâng cư chí Ây-ba-đát mối đọc thông. Cư chí Ây-ba-đát mối đọc thông. Nhưng sân khâm tên nạp xế bà này thá. Nhưng plech Allah. Nhưng plech Allah. Còn mà tiếp Tawakkul. Đại dương hai thà. Đại dương tay thà Tawakkal. Tawakkal cư chí Ây-ba-đát mối đại. Sẽ kết Tawakkal. Cư ca sân khâm bà rư có bà cô khluôn. Chư chế ta chụp bộ Allah mà rồi bị rồi. Đây mình khác ở đây từng ngọc. Thế nhé. Bưng bài tới chụp Allah Subhanahu wa ta'ala. Dương thoai khuôn. Bà cô khuôn tới chụp Allah Subhanahu wa ta'ala. Đói mình khác ở đây từng ngọc. Bọn ta dương công cho lòng. Biết tha ta vật cùl. Mình mên dương thoai khuôn tới chụp Allah. Dương bà cô khuôn tới chụp Allah. Đói ạc thuốc ấy sao nó tì. Thế nhé. Mình mến chứ tà vật cô đại trăm tờ tì. Đại dân tà vật cô đòi mình phơ ấy sao. Dân tà vật cô chứ mùi nâng ca băng prai nó bao dường. Ca phì dìa mà bao dường. Cốc vị thị xa. Đâm bay tổ tố bán. À vậy thì dân chọn mà. Dân chọn miên côn. Mến đệ. Tà vật cắn ở lọ anh miên côn. Miên côn này. Đòi ọt tờ riêp ca chứ mùi bộ bôn này. Ở dô bộ bôn mất chọn bàn côn. Ất miên này. Đã nế. Dân trong rô xì miết màn. Dân trong khai dân miết chân băng rô xì. Ta nế. Từ ta mới thi xác. Đại chấp bắp ác nụ nhạt. Đại chấp bắp ác nụ nhạt. Chúng mà Allah subhanahu wa ta'ala bà miết mà tôi nó không có biết Quran này kế. Fa idha azamta fa tawakkal ala Allah. Nơi bê đại dân tăng chất tại dân thơ vầy mùi hai. Bà đây là dân riêng cùng rồn. Đâm bây thơ vầy mùi hai. Dân tawakkal. Tại chấp bước Allah subhanahu và ta là mình dân tàu vạc cao hay dân đê ai buồn nên té hai tháng Allah bất tiên rizki ở dưới ngọt đi ta nế nếu bây giờ dân chứ dân xong tôi bây Allah subhanahu wa ta'ala hay dân chỉ dân rốt thân nằm chỉ dân phớ xem xây nằm bấy ca phía sau cơ phía bảo bảo dường ta nế dân ọt lệp thân nằm hay dân tha chăm mà Allah chỉ ao chia Allah ai ao chia bàn mình ở cha ta mình mustahil đi mình ai Allah ai ao mình chia đôi mình bắt ra thân ta nè ai ao mình chia đôi mình bắt ra thân có phần tay Allah mình bắt ra ao dương thà cầm rô thân đi Allah bắt ra ao dương rô thân ta đa vu và là ta đa vu bil haram Nabi dương sallallahu alaihi wasallam bà mình ra xa thá cho bộ nét xoay rốt thân nằm là bây phía bá chung ngừ có bản thái bộ nét cầm rốt thân nằm đấy cái hàm khọt này khá là rốt thân nằm xa dù một phật ấy à nâng mình chứ thân nằm đấy cái án ở nhà tỷ mình chứ thân nằm đấy cái án ở nhà chứ Allah ơi rốt thân nằm là bây phá ơi rốt thân nằm ai phía bá là bây có quát lọc ai kia phía bá ai quát đây quát lọc phá thân nằm được như thế này này dân dân vô lợi cho má biết tha tàu vật cố rồi có tàu vật cao bạn này tha cứ dân bật cố luôn tới chung phố Allah subhanahu wa ta'ala chỉ mùi nâng ca không bằng bài bỏ dường bằng tay ca không bằng bài bỏ dường dân mình bưng bẹ mà lời khuôn dân chẳng sẵn tế bằng tay dân bưng bẹ tới chung tới này ná tới Allah subhanahu wa ta'ala dân bưng bẹ tới Allah subhanahu wa ta'ala dân dân bằng bài dân xâm tựa bởi Allah subhanahu wa ta'ala dân bật cùl tới chung của Allah subhanahu wa ta'ala tới dân bán chuộc trì tên nơi khả năng tuần giá này hay nâng nơi khả năng tháng ấy à khai rạch chứ đoàn máu nha chân dân sài tâm này xin chó thay sai dân nâng bằng tò âm pi prophet nơi ca thua ai bà đắt bà dân tò tự tiết insha Allah subhanahu Allahum wa bihamdika wa shahadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.